Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a mačči d asewwi i wen-d-wwiɣ, wwiɣ-awen-d un remède i tulawin d yirgazen ur d-nuriw ara, ur nesɛi ara lehlakat, je veux dire, mačči stérile, ama d argaz ama d tameṭṭut. Teḥwiǧem isufar, ad wen-d-mleɣ tura isufar. Argaz yeḥwaǧ yiwet n tebṣelt chaque jour, chaque jour, ad tt-trapiḍ, ad teẓmiḍ aman-is. Yiwet akka moyenne, ur tettili ara d tameqqrant, ur tettili ara d tamecṭuḥt. Tibṣelt, ad isess jus-nni-ines chaque jour. Ad yebdu netta d tmeṭṭut-is, ad bdun le traitement-agi, alma teḥbes tmeṭṭut-is, ay yeḥbes. Argaz, tibṣelt kan ay itett. Umbeɛd ma d-iẓmi le jus-agi n tebṣelt, ad t-yuqem, ad t-isew deg waman neɣ di jus, neɣ, parce que peut-être ur s-izemmer ara ad t-isew akken direct. Donc, yezmer ad t-isew dans un liquide, et pendant la journée, yebɣa ṣṣbeḥ, tameddit, mbeɛd imekli, akken i s-yehwa. Le traitement-agi, ncallah ma yekfu, tulawin akk ad d-arwent yes, parce que njerreb-it, urwent-d tulawin-is, parce que c'est des choses saines, ur sɛint ara lehlakat, ama d argaz ama d tameṭṭut. Donc, mi xedment ddwa-yagi, urwent-d, laquba ɣer-kent yakk la tulawin. A tulawin ur nesɛi ara. Bon, ma yella d tameṭṭut, le traitement-nni-ines meqqer cwiya. Atan twalam afenjal-agi. Ur d awen-d-wwiɣ ara les ingrédients bac ad ten-xedmeɣ akkaki i wakken, axaṭer c'est déjà xedmeɣ yes-sen nekkini. Mais ad ken-id-sfehmeɣ yakk amek ad ten-tsew tmeṭṭut. Tameṭṭut-agi tura ad teḥwiǧ tlata ifenjalen n lqahwa. Tlata ifenjalen, ad teččareḍ akkaki ifelfel aberkan d lḥebb. Yakk les ingrédients akka awen-d-fkeɣ, ilaq ad ten-id-taɣem d lḥebb. Ur ten-id-taɣeḍ ara ẓḍen. Alors, tlata ifenjalen ifelfel aberkan d lḥebb. Tlata ifenjalen n lkemmun d lḥebb daɣen, bien sûr. Tlata ifenjalen n qrenfel. Tlata ifenjalen n qrenfel, ifelfel aberkan, lkemmun, ḥebb rcad. Ḥebb rcad ulac win ur t-nessin ara. Ad truḥem kan bu tḥanut-nni la yeznuzun leḥcawec, leɛqaqer, yakk. Tura tiḥuna yakk sɛant yakk wigi. Yakk tlata ifenjalen ḥabba sawda, i s-qqaren s taɛrabt, s trumit, graine de nigelle. Voilà. Donc, ça, xemsa. Tlata ḥabba sawda, tlata ḥebb rcad, tlata ifelfel aberkan, tlata n lkemmun, tlata n qrenfel. Donc, atnin daki cinq ingrédients. Ad ten-id-teddmem yakk, ad ten-teẓḍem ala ḥebb rcad. Ḥebb rcad ilaq ad yeqqim akken weḥd-s de côté. Ad teẓḍem yakk wiyaḍ, ad ten-tessemlilem yakk. Ma ad ten-teẓḍeḍ comme une poudre, ad sen-ternuḍ ḥebb rcad-nni, ad ten-txelḍeḍ yakk. Ad teččareḍ tabellart n zzǧaǧ. Tameṭṭut ma tekker, plutôt qbel ad d-iniɣ melmi ad tsew, ilaq le troisième jour les règles-nni-ines. Ad tebdu ass wis tlata si tarda n ccher-nni-ines, ass wis tlata ad tekker ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ ma tekker, à jeun, c'est-à-dire ad tečč, ad teddem yiwet n tejɣelt tameqqrant, la poudre-agi, ad tsew deffir-s lkas n waman. Lkas n waman akka, ur ten-tesseḥmuyed ara, aman n tissit, normal. Ad tesweḍ lkas n waman-nni arma tṣubb yakk la poudre-nni. Ilaq ad tesweḍ yakk. Ilaq bnadem ad yeṣber i wakken ad tili le résultat yelhan. Ma tebduḍ di 3 eyyam n tarda n ccher-nni-inem, akken ad tsesseḍ alamma tekfa lɛedda n ccher. Ama teṭṭef-am 6 eyyam, ama 7 eyyam, ama ad tesweḍ arma tekfa-yam. De toute façon, même la poudre-agi ur d-teggerri ara, parce que une cuillère à soupe ad tettetteḍ kul ṣṣbeḥ. U asma tebduḍ le traitement-nni-inem kemm, tameṭṭut, asma tebdu, yid-m ay yebdu urgaz-im daɣen aman-agi n lebṣel. Kif kif ad tebdum le traitement, u ad tḥebsem kif kif. Ma yella lɛedda n ccher-nni-inem, par exemple, ur la tettɛeṭṭil ara, par exemple, tettɣimi 3 eyyam, 4 eyyam. Ma yella, par exemple, 4 eyyam, ad tebduḍ ad tesweḍ le troisième jour-nni, 3 eyyam, yiwen, ad ternuḍ rebɛa, sin, bu rebɛa-nni, ma yella ḥebsen-am ass-n, kemm kemmel, puisque atan ur la ttɛeṭṭilen ara deg-m. Swit alamma d setta. Tesweḍ tlata, rebɛa, xemsa, setta. Rebɛa tjeɣlin ar xemsa. De toute façon, la poudre, akken i wen-nniɣ, ad tekfu, mačči aṭas ad d-yeffɣen. Voilà. Mi tekfam traitement, ncallah, win i t-yeswan ad yeḥlu, ncallah ad d-yarew. Voilà, tebɛet kan le traitement. U ccfa u ddwa fell-awen yakk, ula tameṭṭut ama d argaz. Ssarameɣ tiden i yeḥwaǧen waki ad tuqem, ad tebɛet kan akken i d-nniɣ. D ayaki. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.